Kita teruskan sedikit daripada bacaan kitab Al-Hikam lil Imam Ibn Athaillah As-Sakandari. Katanya qala radhiyallahu anhu, la tata'adda niyatu himmatika ila ghairihi fal karimu la tatakhattahu al-amal. La tata'adda niyatu himmatika ila ghairihi fal karimu la tatakhattahu al-amalu. Jangan engkau palingkan niat harapanmu selainnya, yakni pada selain Allah. Karena yang maha mulia, yaitu Allah, tidak akan dilampaui oleh harapan, tidak akan didahului oleh harapan, oleh permintaan. Pada bait yang kedua atau pada ayat yang kedua, Allah tidak dilalui oleh harapan seseorang, artinya tidaklah harapan orang itu melebihi daripada kemampuan Allah untuk memberi. Tidaklah permintaan orang itu mengurangkan kekayaan yang ada pada Allah. Tidaklah permintaan orang itu sebesar apapun lebih besar daripada kekayaan Allah. Itu yang kedua. Yang pertama adalah larangan untuk menumpukan harapan kita pada selain Allah Subhanahu wa taala. Kalau meminta, minta kepada Allah. Kata-kata ini diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala ketika baginda Rasulullah ditanya oleh salah seorang sahabat, "Ya Rasulullah, adakah Tuhan ini jauh sehingga aku mesti panggil, atau Tuhan ini dekat sehingga aku boleh cakap senyap-senyap dan dia dengar kalau aku minta?" Dia bertanya tentang keberadaan Allah itu di mana. Kalau jauh saya angkat suara supaya Allah boleh dengar. Kalau dekat saya tak perlu angkat suara. Soalan ini mungkin bagi si yang menyoal mungkin penting bagi dia. Dia ingin tahu sejauh mana cara dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Turun firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kalau hambaku bertanya kepadamu wahai Rasulullah Muhammad tentang aku, katakan aku ini dekat. Lalu kemudian ujibu da'watad da'i, saya kabulkan doa orang yang berdoa. Ada beda orang yang, atau kalau dikatakan kalau kamu minta saya kasih, dengan dikatakan saya akan kasih kalau kamu minta. Apa bedanya? Kalau ayat itu bunyi, kalau kamu minta, saya kasih. Berarti dituntut permintaan dulu untuk diberi. Kalau saya kasih, kalau kamu minta, pemberiannya lebih dulu daripada permintaan. Permintaan jadi formality. Ujibu da'watad da'i, saya beri permintaan hamba kalau meminta. Pemberiannya didulukan daripada permintaannya. Berbandingkan kalau kamu minta, saya kasih. Ya, ini minta dulu, pemberiannya di kemudian. Ini pemberiannya di awal. Artinya apa? Wahai hambaku, kamu jangan berpikir sebesar mana permintaan yang kamu minta. Dan kalau orang bagi tahu, aku bagi apa saja yang kamu minta. Artinya orang itu yang kata macam itu, punya atau tak punya. Kalau dia tak punya, macam mana nak offer aku bagi apa saja kamu minta. Nah, jadi omong kosong. Kalau Allah yang bagi tahu, aku bagi
aku beri kalau hamba itu berdoa. Bermana apa? Yang dimiliki oleh Allah itu lebih daripada apa yang diminta oleh itu manusia. Yang dipunyai oleh Allah lebih besar daripada apa yang diminta dan dirayu oleh manusia. Oleh sebab itu, di dalam bahasa Arab ini ada sifat namanya sifat pemurah, Al-Karim. Namanya Al-Karim. Apa itu Al-Karim? Dan itu nama Allah juga. Kata Al-Imam Junaid ibn Muhammad. Al-Junaid ibn Muhammad. Katanya, Al-Karim man lam yuhawwijka ila mas'alatih. Pemurah itu orang yang datang meminta tak lagi jadi perlu untuk meminta. Yakni pemberiannya menyebabkan dia bukan lagi layak untuk meminta. Pemberian ini adalah datang daripada orang yang memiliki sifat karam, pemurah. Orang minta 10 ringgit dibagi 100 ringgit. Orang perlu 10 ringgit dibagi 10 ringgit. Orang perlu 10 ringgit dibagi 9 ringgit. Yang memberi 9 kurang daripada keperluan. Yang memberi 10 cukup dengan keperluan. Yang membagi 100 karim. Dah tak perlu lagi dah. Perlunya 10, dia ada ekstra 90. Jadi Al-Karim, orang yang pemurah itu, kalau memberi, yang diberi tak perlu lagi minta kepada orang lain. Itu Karim. Allah Subhanahu wa ta'ala, salah satu sifatnya Al-Karim. Jadi apa saja yang kita minta, akan diberi oleh Allah lebih daripada apa yang kita harapkan. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam hadis Qudsi, mengatakan, wahai anak Adam, kalau kamu itu menumpukan harapan kamu kepada aku, dan aku tahu ketulusan itu, maka walaupun langit dan bumi berpakat untuk memudaratkan, menghalang kamu untuk mendapat apa yang kamu inginkan, langit dan bumi berpakat menjadi satu, aku akan lawan kepada mereka untuk beri kepada kamu. Wahai anak Adam, kalau kamu berharap pada selain aku, walaupun langit dan bumi akan membantu kepada kamu, aku akan halang dia untuk memberi kepada kamu. Ketergantungan kepada Allah yang diketahui oleh Allah, itulah yang menyebabkan manusia itu diberi lebih daripada apa yang diminta. Dan kalau manusia bergantung kepada selain Allah, akan diserahkan oleh Allah kepada manusia itu, manusia yang dia bergantung kepadanya, yang manusia itu juga pun kalau perlu datang juga kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana orang tak datang pergi kepada Allah. Oleh sebab itu, orang yang bergantung kepada orang lain, orang tu tak boleh penuhi keperluannya kecuali Allah kalau kasih kepada dia. Lalu bagaimana kita bergantung kepada seseorang makhluk yang dia sendiri tak boleh tolong untuk dirinya? Untuk apa kita bergantung kepada dia? Oleh sebab itu di antara doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, wala takilni ila nafsi wala ila ahadin min khalqika tarfata ain. Ya Allah, jangan kau serahkan aku pada diriku atau kepada orang lain daripada makhluk-makhluk yang ada, walaupun satu kedipan mata, jangan kau serahkan. Apa sebabnya? Bila orang bergantung kepada orang lain atau kepada makhluk manapun, akan diserahkan kepada makhluk itu dan tak boleh buat apapun ia. Oleh sebab itu diperintahkan untuk berpegang dan bergantung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Razaqanallahu wa iyyakum kamalar raja. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala anugerahkan kita kesempurnaan bergantung dan berharap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma amin.